Kak, cak mane kakak ni, Kak? Adek kak ni dak dinjuk kepastian. Masih kepastian apo lagi, Dek? Kite kak ni becewekan lah 5 taun, ngalai ngredit rumah bae, Kak, tapi masih mak mikak lah. Hai. Kakak tuh selalu minta terus sama adek. Yo, minta apo? Minta ngajak bejalan, minta rewangi makan, minta rewangi belanje. Tapi cak ini, cak ini bae. Kakak tuh ado sebenernyo, Dek, duit. Cuman Alah, ade berape kakak tuh? Satu, duo, tige. Cak lagu be, sayang semuanya. Ah, itu lagu kakak. Eh, dah tak yang berape, Kak, kakak tuh? Eh, dah. Ade nak berapo? Kalau pacak aku tuh nak banyak, Kak, nak puluhan. Puluhan apo juta? Ya, puluhan juta. Pacak lah itu diatur-atur. Iya, lah. Iya, gampang lah itu deh. Ah, oi, pas nian. Hah? Yai, cak e itu berlian gale, Yai. Oh, jangan Yai, Aa ini. Iya, Aa, cak e Aa ikak lah lakian pilihan dedek. Cak e beduit ikak. Pokoknyo, Cek, nak gedung, nak bedegar sebesak di Palembang ni, ha, tanyo Robi. Nah. Yang gedung Patal, sape punye? Nah, Yai, Kak. Au, yang dari Pusri sape punye? Wow, alangkah agame. Payolah, Yai, jangan lame-lame lagi. Payo. Ai, dah, agamnya lagi. Mana ni? Dah, payo. Ndak nyangko nian sekarang. Yang berjuang kalah samo yang beruang. Aduh. Pusing kepala. Pernikahan seorang pemuda dan nenek berusia 65 tahun di Ogan Komering Ilir viral di media sosial. Kedua pasangan ini menikah dengan mahar duit 100.000 dan berlangsung di rumah mempelai wanita di Desa Bumiarjo. Menurut keterangan kepala desa setempat, kedua pasangan ini menikah dihadiri oleh keluarga dan kerabat kedua mempelai. Alhamdulillah, jodoh, rejeki, maut, dem ado galo yang ngaturnyo. Selamat, Lur. Semoga samara. Buat yang masih jomblo, ado galo, Lur, bagiannyo. Cuma ndak tahu kapan. Ai, Cek, lamo dak muncul ni ngapo? Laen nian baju baru, eh? Eh? Idak ngajak lagi, rupo dengan duo jadul. Kalau soal perasaan, itu dewek-dewek. Nah, mungkin kito nasi kok cewek kito nak beduo, Cek. Eh, aku juga beda selera. Iya, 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 iya. Tahu, Cek, kito selera kito ni, dak? Itu selera. Nah. Wow. Cuit, cuit. Wow. Ai, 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 ai. Wow. Tetmon bejalan. Hah? Oh, ini siang, bukan sore. Suek, suek, suek. Siang ini. Wah, ponakan Pak RT. Bukan, perasaan bae. Ah, bukan. Kalau keluarga Pak RT galo. Iyo, dak pacak. Kalau gitar kan macam ini, ya dak? Ini, nah. Ngomong aku. Hah? Dah, lagi. Tidak, eh? Dah, aku takut bini aku itu. Ah, itulah galak gawe ni. Takut aku. Pokoknya, Cek, yang tadi tu inceran awal. Nah, inceran kito tadi tu awal tu. Kito ngalah lah, kalau udah tuo tu yang mudo lah. Oi, masih mudo, siapo yang ngomong tuo? Ini Pak RT. Hah? Dari jauh-jauh nyuit-nyuit ke aku. Wah, artinyo kamu beduo ini, duo jadul kamu ni. Ngapo? Ayo, janganlah pulo kamu tu nak ganggu-ganggu si Nopi. Gebok lagi, gebok lagi, sering main gebok. Ayo, jangan nian. Ayo. Ya. Siapo nganggu dio? Dio tu lewat sini. Kami panggil. Iyo, katonyo kamu tu cuit dio. Hah? Kami ini mengagumi wanita. Nah. Wanita itu datang dengan alami. Nah. Ngerti aku tu maksud kamu tu, ngerti. Cuma udak meni kan belum cukup umur. Apo lah, dak cukup umur dio lah, cukup. Cak mane borong, padahal aku tu beruang. Nah. Janganlah, eh. Ado limo kali ngepuk sini, kepak, kepuk, kepak, kepuk, Pak RT pecat ge sekali lagi. Bukan, maksud aku jangan lagi kejadian model itu tu, eh. Kalau tu nak manggil, manggil. Ayo, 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 idak, kalau cak itu kami minta nomor handphone be lah kalau cak itu. Ya, ya, ya. Sudah, jangan itu. Pokoknyo, ponan aku ni, nih, nak ku bawa dulu ke rumah, nak ku nasihati jugo. Dio jangan sering-sering. Salah dio jugo sebenarnyo. Justru itu Pak RT. Ya. Pak RT, gembok rumah, eh, jangan sampai keluar. Yo, yo. Ah, lokak Pak RT ni. Pak RT, Pak RT. Gawe. Sudahlah, Cek. Tak, bukan banyak cewek cantik, bukan dia bae. Dah, dah. Aku ni baru sikok macam itu. Polres Penukal Abab Lematang Ilir nangkap seorang pria berinisial RD yang memerkosa putri kandungnyo dewek yang berusia 17 tahun. Kasus ini terbongkar saat N yang rupoke ibu korban buat laporan kepada polisi setelah ngetahui bahwa anaknyo telah hamil atas perbuatan suaminyo dewek. Dalam keterangan pihak kepolisian, awalnya pelaku RD ngajak putrinya itu untuk nyadep batang karet di kebon. Melihat suasana sedang sepi, RD lalu meminta anaknya untuk membuktike keperawanan. Korban sempat menolak permintaan pelaku, namun RD tetap memaksa untuk melakukan perbuatan itu hingga akhirnya korban diancam. Dari hasil pemeriksaan, RD ternyata telah dua kali memperkosa anaknya di kebun.